Hwaho kandi abatwire nibakoramu obwa hati bari omu maka gaabo nibabara eryarenga kandi bataine bwekoro. So far saaha zoona amaizi mbwenu mugarora gaijwire. Omu normal yaayo neeba eri ahagati ya fiiti isatu hari ina, saaha zinu turiyo nitugyendera omu fiiti musanju so nikimanyisa ngu nitutungamu kugumisiririzibwa omu kwiha ekihonde ahansi. Ekihonde ekyo kiri in two layers, saaha zinu abantu abaine obugufu bwa fiiti nka itaano tibakyasobora kuba nibagyayo. Nibyo ebitete ebi nyine kusoboraho aha process y'okukora kwihayo mahonde. John Bosco Kananura ori Meeya wa Katwe Kabatooro Town Council n'omwe omu beebembezi abakwatsirweho ahabw'embeera egi. Economy ya Katwe nk'oku orikukimanya, Katwe eine population y'abantu 1000 n'ekicweka, abantu nk'omutwaro gumwe boona directly na indirectly nibabaho ahabw'ekiiho ky'omwonyo eki. Hati oku orikureeba aga amaziba goona abantu agu barikwihamu omwonyo goona gari omu mataba. Noshanga nti omu dry season omuntu nabaasa kuba aine capacity y'okuteera ensaho nka isatu beitu saaha zinu noshanga yateera emwe n'obutagiisa obumwe oshanga yateera kiro ataano. Embeera ei barimu nibashaba obuyambi okuruga omuri gavumenti. Gashakwa Gilbert Muhanguzi omuri Kasese.